Tuñí maramari dinai sóizor kiyó báiyain. Nizor dec hárailo, age no báfiya, ehón matát hát di roilam ye kañdiya. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 13 tarík Jun 2024, bicíbbar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiyekkán zoruri hóbor, ehón ehón zalem terrorist Mog bagiye Rohingya ókkolor uore kotole am zulum goredde, iínor mutallek adde Mog bagi adde militarir dormiyanot soledde lorair mutallek. Foila hóbor óiye de, Mongdur uttore Salifarangot kessú Rohingya ókkol asé de hítarare goto hailla raitor 3 baze 75 thaimor mazé farare gír diyare tamam Rohingya beggúnore dóriyare zalem terrorist Mog bagiye bañdiyare eskulot bua gorai aijjíl. Héttu arekbar basi basiyare hoyekzon maincóre noiya ilzam di bena kosur Rohingyar freedom fighter loi taallukat asé buli hoi dóri bañdiyare Nappuran nemre ziyánor mazé Mog bagi táke héçe ligiyé goi. Ar ehón foijjonto tarár loi honó manúic taallukat nái. Farattú manúic ókkole saibólla bát loi zaile ítarare yó saito noder, bañdi bañdi félai aijjé de yíanor hóbor faa giyé. Ar farar manúic ziínore eskulor mazé nizaiyare bañdi raikkíl, hítarare yó ehón foijjonto bon gorí raikké. Hoyekzon maincóre eri dileyó mogor bakigínoré ehóno bon gorí raikké. Zalem terrorist Mog bagi eiye Rohingya ókkolore ehóno dhoilla bodhoilla torika banai zulum ókkol lagatar gorár roiyé. Yar baade goto 2 din age Kiyari Ferangor mazé yó beca beci ottasar goijjé. Yar baade manúic ókkolore beca beci domki diyé ar thiañ foicá domki di di usol gorár roiyé. Yar baade dhoilla bodhoilla ilzam di manúic ókkolore 24 gonthá hóufot raikké. Ar ehón hás gorí Mog bagi eiye ek fara loi arek fara zaibolla buliyare rut bañdíbolla endilla Kiyari Ferangor mazé ziín komiti ókkol banai diyé hítarare hókum diyé de yíano hóbor faa giyé. Yar baade dusára hóbor óiye de, goto hailla dinor lóti giyói de raitta fura rait ek dhákottú militari kaunsil hókumote dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol marer Mog bagire, ar ek dhákottú Mog bagiye yó dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol marer. Takriban doin dhákottú thoónor hañsa loiyare militari kaunsil hókumotor dhái ókkol zaga zaga mutaim goijjé. Yar baade uttor dhákottú zalem Mog bagi ókkol mutaim goijjé. Afosor mazé beca beci lorai ókkol ór, ze lorair mazé dunu dhákottú dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol marer, hoçé marer, hoçé forer, hone haré marer de, yíanor honó atá pota nái. Hás gorí Mog bagi adde militarir dormiyanor lorair mazé ehóno lagatar Rohingya ókkol jane nuksan ar Rohingya ókkol begór betor uwát asé. Ar hás gorí aijja 2 din lóti lagatar arekbar ódode militari adde Mog bagir dormiyanor mazé endilla lorai mukabela ókkol uwát asé de yíano elakattú adde Mongdur thounottú hóbor faa giyé. Yar baade giyói de raitor thaimor mazé Mongdur doine yó dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé de yíano elakar manúic adde ar Bangladecót foijjonto awaz ókkol fúna aiccé. Hás gorí hátiyar maijjé de híin Mongdur doine Ali Tanjo elakar mazé maijjé de héndilla manúic ókkole antas gorér. Ar yíanttú 2 din age zalem terrorist Mog bagiye Ali Tanjot kessú Rohingya ókkol accíl de hítarare yó betor gorí félaiyé, éçe nemrer mazé lorai goríbou, tuáñra lori zogói héen hoi maincóre alok gorí félaiyé. Ar goto raitta Ali Tanjor elakar mazé yó dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé héen hoi yó hóbor faa giyé. Yar baade aijja 2 din lóti óiye de Mongdur doin saide Hadibil, Bagguna, Nolboinna, Kilaidong, Sairkombo elaka iínor mazé yó Mog bagir hórkot ar Mog bagir lorasora beci tes ói giyé goi héen hoi yó elakar hóbor zana giyé. Yar baade aijja 2 din lóti óiye de Aikkab Cók Thomanfarar elakar mazé yó lagatar militari kaunsil hókumote zalem Mog bagi ere adde ar Mog zatir Mog fara ókkolor mazé uottú helikoptar loi ar doriyattú nebi loi dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol mariyare beci Mog fara ókkol ar Mog bagi ókkol tobah borbad óiye de héen hoi yó hóbor niyóille. Ar ehón lagatar militari kaunsil hókumote Mog bagire eddin maille, Mog bagi ar eddin militari kaunsil hókumotore mare. Mogor militari kaunsil hókumote mare de híin honó hóbor battiri nius wagairar mazé bidiyo, odiyo, fothó iín no niyóle. Mogor Mog bagiye mare de híin foila cúrur mazé Mogor midiya ar Bormar midiya, NUG-r midiya, iínor mazé bicí bicí hailaith ókkol goré. Héçe foila cúrut keliyar goré de, aijja zaga yián kobza ói giyé goi, militaryttú Mogor hátor mazé aái giyé goi, yiánor elan goijjé hén hoiyaré héndilla alok torika banai hóbor battiri ókkol lagatar tulat asé. Ar military council hókumote ziín Mog bagir mara hár, Mog bagiré marer, Mog zatiré Mog farat marer, iínor honó fothó wagaira bídiyo ókkol Moge aitó node. Yiánor mutallek information faa giyé dé Mog bagir sobse beheterin polosir bútore yián ekkán polosi, zedún Mog bagi mara há de asé ar Mog zati ókkol mara há de asé, iínoré duniyar muúntu aitó node. Ar ítara larái fot ói baade lac ókkol iínoré furai di féle, ar honó zodi nizai nofaré de óile hom az hom esid dháli di muk óile zolai de, nosine fán. Yián ekkán tarár boro kúbi bóli ar yó maincór zana mutabek report faa giyé. Yar baade yar age thon adde thonor barkule accíl de Mog ókkolóre Mog bagiye age bari córai felaiyé, ziínoré 3 mac foijjonto thaim diyé, baricá foribár age age añára elaka iín thon kobza gorí felaiyum, hétte tuáñra nize nizor górot aái zai faribá en hoi Mog ókkolóre ekkán wada dil. Ehón thaim yián obar ói zargói, ehóno larái gorát asé. Edda hottú pablik ziín Ruáingga ókkol asé, hítarar nozoriya yó kene eddin Moge naingóile areddin military naingó, eddin Mogoré maille areddin Moge marer, endilla halotor mazé laráir honó larái hísafe sistem no. Ar zodi larái laráir dóilla óile hómaha ek dhái hárile arek dhái zite. Ehón endilla ekkán andaz gorá noza de, hone háribo hone zitibo, yiánoré dórai noza. Eddin eddilla eddilla halot, yíanolla, yíanottú uán mukammal buzá zadde, zindigi bór larái jari rakíbo, na militariye eri dibo, na Moge kobza gorí faribo, na militariye Mogoré hótom gorí faribo. Endilla halotor mazé asé de manúic iín muúntu zaiyaré zodi ar 1 mac 2 mac ódde óile endilla ekkán nobot aái zaiboi de. Manúic asé de híin háiloi nofarí, hút bohút hótom ói zaibogói, honómikká dáibolla yó zaga nái, ar honómikká basíbolla yó zaga nái. Endilla hálotor mazé muúntu zai hálot bicí hóraf óibo en hoi, ehóno óiye de hóraf, yáttu aró muúntu hóraf dahá zadde, yiánoré yó manúic ókkolé dhoradde, yián report faa giyé. Ar ehón Arkanor hálot, hás gorí Mongdu Busidongor hálot, er sáte eddilla eddilla, hé honor bútore gom, hé honor bútore hóraf, e hálotor mazé. Hé en thaimot military council hókumote yó pablikor muúntu aiyaré kessú kessú manúic ókkol loiyaré hotábattára hoó, hóusla de, honóttor mazé añára hókumot eri nodiyum, tuáñra nodhoraiyó, tuáñra tágo, hén hoi hoó. Ar edda hottú Mog bagiye goto hailla yó Mog bagir dhai uggúa thounor mazé góli gúrafira goijjé, ar ítarar Mog bagir cókol asé Mogor pablik ektiyar goijjé. Hé en thaimot ziín bazaror mazé hátkana duandára besedde manúic asé, ítararé hoódde tuáñra maltal moónga nobiccó, ehón pablik bicí dukkót, ham tam nái, thiañ foicá nái, yíanolla tuáñra bicí moónga nobiccó, hósta biso, dorhar foille moónga bisa foredde óile ebbe nobiccó, héen hoiyó kessú hotábattára hoiyé de yiáno report faa giyé. Ar edda hottú military council hókumote tuáñrattu Mogor hélaf loçá foribó, tíya foribó, hén hoi manúic ókkolóre dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoór, héndilla Mog bagi yó añáráre sáñt diya foribó, military loi mukabela gorá foribó, hén hoi pablik ókkolóre becá bicí perecan gorér. Ar edda hottú tabbe ókkolé, hodún Mog bagir tabbe ar hodún military hókumotor tabbe. Mog bagir tabbe goré de ítara Mogolla ham gorér, ziín militaryr tabbe gorér ítara militarylla ham gorér. Yián óiye de boro perecani buli yó report faa giyé. Fúnoiya buzíya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.